Bonswar, byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Merkredi swar. Toudswit nou a konmans avek enn de size dan gran tit ki pe domin bilten tanto. Dan bilten tanto, performans ekonomik Sesel i for, sa i en evalyasyon Fon Monneter Enternasyonal, IMF, swivan en misyon travay ki'n fer isi sa mwan. Progranm sterilizasyon bann zannimo domestik ki pe fer gratwitman par en group volonter veteriner Britanik i prolonze pour ankor en zour ziska demen dan rezyon Sant Mahé. Osi dan bilten tanto, kat travayer Lakademi Biznes SBSA in resevwar zot sertifika pour konmans zot parkour pour donn formasyon bann formater ki pou form bann antreprener. UNDP satisfe avek proze pour replant koray dan Park Maren Curieuse. Sesel, atraver son Komite Memwar Lemonn, in konmans prosesis pour nomin son koleksyon kaset ki i swete ganny enkli dan rezis enternasyonal UNESCO ki dokimant leritaz. Detay bilten aprezan. Fon Monneter Enternasyonal, IMF, in felisit Sesel pour son bon performans ekonomik swivan son misyon travay dan pei resaman. Lekip IMF in pas en semenn isi kot zot in evalye progre e osi perspektiv pei pour lannen ki pe vini. Dirize par Todd Schneider, delegasyon IMF ti rankontre bann zofisye gouvernman e zofisye finansyel depi le 3 ziska le 10 sa mwan. Bann diskisyon ti konsantre lo nouvo azanda 100 zour gouvernman, bidze nasyonal 2026 ki pe vini, e bann reform kontinyel ki annan pour bi siport krwasans soutenab e enkliziv. IMF i prozekte lekonomi Sesel pour grandi par plis ki 4% an 2025, an rezilta larive rikord lakantite touris. Lenflasyon reste ba, anba 1%, siporte par pri manze ek karbiran ki stab e egalman en roupi stab. Reveni touris in osi ranforsi balans peyman avek rezerv deviz etranzer ki aprezan 878 milyon dolar Ameriken, ekivalan apepre 4 mwan lenportasyon. Defisit lakantite larzan ki pe kit pei konpare avek sa ki pe antre in redwir pour vin anviron 5% GDP konpare avek 8% lannen pase. IMF ti remersye lotorite Sesel pour zot kooperasyon etrwat e konfirmen ki en lot misyon in progranmen boner 2026 pour kontinyen son bann revi lo progranm. SBC in demann en entervyou Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman lo vizit delegasyon IMF isi Sesel, ensi ki pour ganny perspektiv lokal sa vizit. Me ziska prezan nou ankor pe esper en larepons avek sa minister. En progranm sterilizasyon bann zannimo domestik pe prolonze pour ankor en zour demen Zedi pour permet plis manm piblik anmenn zot sat ek lisyen sterilize. Sa progranm ki gratwit pe fer par en group veteriner Britanik lo en baz volonter an kolaborasyon avek bann veteriner Seselwa. Progranm sterilizasyon ti konmanse semenn pase e in target pei an antye. Sa Merkredi bomaten kot sant kominoter Baie Lazare, plizyer dimoun ti'n reponn lapel pour anmenn zot sat oubyen lisyen ganny sterilize. Anfet, sa progranm ti konmanse Lendi pase, le 3 Novanm, e ti pe fer par en group veteriner Britanik apele Spacisters, ki ti pe fer sa lo en baz volonter. Zot ti al dan tou rezyon otour Mahé, e osi lo Praslin ek La Digue pour fer sa progranm ki gratwit. Partisipasyon in al byen. Nou'n ganny dimoun ki'n vini kot nou pa ti pe ekspekte osi. Parey Praslin ek La Digue, nou pa ti ganny bokou call. Nou ti en pti pe per pangar nou pa ganny bokou dimoun, me nou turnout in ase oke. I pa parey bann lannen avan, definitivman, me selman nou satisfe konmsi ki dimoun in desann, in partisipe. E nou remersye tou dimoun osi ki'n vini, ki'n donn nou zot letan. Zot in asize la ek nou, kanmenm fini, i annan ki'n fini en pe pli tar, me nou apresye, nou dir zot mersi. Ler ti pe fer sa loperasyon, dimoun ti pe anmenn zot bann zannimo domestik menm kot zot. Zot pa'n ganny bokou bann ki, par egzanp, bann eran ki dimoun menm in anmase. Nou'n ganny enn de, pa bokou. Nou ti a kontan target plis bann eran, akoz nou konnen pour dir napa dimoun ki pe care, me selman nou pa'n ganny bokou. I annan en zour ki nou ti al, nou premye zour, nou ti anmas en eran letan nou ti pe transport bann dokter. Nou annan en madanm ki'n kapab anmenn de sat ozordi, ki eran. Nou annan en garson osi ki'n ede pour li anmenn de sat eran, epi nou retourn avek, in al rod ankor de. So, i annan enn de dimoun ki pe fer en pti zefor pour zot ed sa bann ki zot konnen, kekfwa ki zot abitye donn manze, me selman i pa bokou. Dan sa kanpanny, dimoun in anmenn plis femel sat ek femel lisyen pour ganny sterilize, ki alafen lazournen in ariv plis ki 370 zannimo an total. Sa progranm sterilizasyon ti'n sipoze terminen sa Merkredi, me bann organizater in deside prolonz li pour ankor en zour, Zedi, pour donn plis sans lezot dimoun benefisye. Nou'n anvi extend akoz lakantite ki nou pe gannyen, konmsi i ankor en pe low konpare avek lakantite ki zot abitye fer. OK, so nou pa ankor ni tap 500, zot abitye fer dan 1000. So nou'n extend ankor en zour pour sey donn dimoun ankor sans pour zot kapab desann. Nou'n sey fer li santral. Malerezman nou pa'n kapab ganny Music Stadium. Zot in fek les nou konnen ki nou pa pou gannyen. So nou'n fer en de call, nou pe ganny ladministrasyon distrik Mont Mille. So if anybody i annan zannimo, i ankor kapab desann, nou pou kot ladministrasyon distrik Mont Mille demen. Vini. Kanmenm zot pa'n call nou, napa problenm, zis fer sir zot pa donn manze apartir 7 er minwi, pa donn ankor manze, zot kapab vini demen. Nou pou konmanse dan bann 8 er edmi, 9 er. Epi most likely nou pou la ziska 1 er edmi, 2 er, akoz by midi nou war pour dir lakantite turnout i konmans redwir. E nou fini sa bann ki la, apre zot wrap up. Sa group volonter veteriner Britanik i ordinerman fer sa kalite proze dan plizyer pei atraver lemonn. E zot ekspekte retourn ankor isi dan ankor 2 a 3 an. I ekspekte annan plis dimoun alavenir ki pou ed bann antreprener konmanse agrandi zot biznes. Sa apre ki kat travayer Lakademi Biznes SBSA ki deza en formater avek Lorganizasyon Enternasyonal pour Travay, ILO, in ganny plis bagaz pour permet zot form lezot formater. Zot in resevwar zot sertifika apre ki zot ti konplet en formasyon 10 zour ki ILO ti organize. Se dan en seremoni ki kat travayer Lakademi Biznes SBSA ki deza en formater avek Lorganizasyon Enternasyonal pour Travay, ILO, in resevwar zot sertifika pour sertifye zot konman en formater ki kapab donn formasyon lezot formater, an Angle, en master trainer. Apard ki sa kat dimoun isi Sesel, ti osi annan de lezot formater enternasyonal ki'n resevwar zot sertifika apre ki zot in vin isi pour swiv sa formasyon. Sa i apre ki zot in konplet en formasyon 10 zour ki ILO in organize konmansman sa mwan kot sa lakademi. Sa formasyon i osi en kontinyasyon progranm Start and Improve Your Business, SIYB, ki zot in konmanse depi 2020, ki ed antreprener konmans e agrandi zot biznes. Dan sa kat travayer SBSA, Depite Direkter pour sa lakademi, Maria Solin, i sel Seselwa ki'n fer sa formasyon. Sa trwa lezot i bann etranze ki travay isi Sesel. La nou'n ganny nou en lot bagaz kot in ranforsi en pti pe ki mannyer nou kapab, akoz oparavan nou pe zis train bann entrepreneurs direk. So la prezan nou pe al train bann lezot trainers. It could be dan bann, par egzanp, sant profesyonnel, la kot nou annan bann etidyan ki anvi petet vers dan biznes, pour prepar zot pli byen. Me selman, vi ki nou en pti group, so i pli bon ki nou train bann lezot ansenyan ouswa bann lezot dimoun ki travay avek bann antreprener. It could be osi bann dimoun ki travay dan bann agency parey avek ESA, i kapab labank, i kapab bann lezot lorganizasyon, i kapab gouvernmantal ouswa prive. Se de formater senior sorti ILO ki'n form lezot formater anba progranm SIYB pour en bokou letan ki'n fasilit sa formasyon. Enn ant sa de formater senior, Stephen Kyalibula, sorti Uganda, i anvi promouvwar sa progranm SIYB dan pei pour ed lekonomi agrandi. They can market this program to other partner organizations and government departments. They can build capacities of other trainers. They can also develop product and customize them to the needs of the consumers or the clients in the countries, as well as monitor the quality of the products or of the program in the countries. There are other countries that have excelled in developing using this program as a vehicle. For example, the government of China decided to institutionalize this program in all government departments in the provinces of China. And today, China has the largest number of master trainers in this program and trains the largest number of entrepreneurs in the Start and Improve Your Business. Now you can guess why China is advancing more than everyone. So it's not late for us to join China to embrace this program so that we can also develop our own economies. ILO pou kontinyen swiv sa kat dimoun pou evalye ki mannyer sa bann formasyon pe ale. Proze restorasyon koray dan Park Maren Curieuse i enn ki pe al tre byen. E laspe ki pe anmenn sa bon rezilta i anfet finansman ki Lotorite bann Park ek Zarden, SPGA, in gannyen atraver en don sorti kot UNDP, sa ti depi 2020. Reprezantan UNDP sorti Maurice ti al vwar pour zot menm sa proze replant koray dan Park Maren Curieuse. Atas koray avek kazye i enn bann metod ki Lotorite bann Park ek Zarden, SPGA, pe servi pour fer restorasyon koray. Me letan trwa reprezantan UNDP ek wit partner ti vizit Park Maren Curieuse sa semenn, metod ki ti pe ganny servi se pik bann morso feray dan disab e atas bann morso koray avek. Sa bann reprezantan UNDP ek partner i sorti Maurice ek Rodrigues. E zot osi zot in donn en koudmen pour plante. Sa travay plant koray dan Park Maren Curieuse i form parti en proze rezyonal UNDP ki apel Restoring Marine Ecosystem Services by Restoring Coral Reefs to Meet a Challenging Climate Future. I ti lanse an 2020 avek 10 milyon dolar pour en peryod 6 an. Ladan, 423 600 dolar pe al anver travay replant koray dan Park Maren Curieuse. Me pli enportan ki donn en koudmen, sa bann reprezantan UNDP pe get rezilta sa proze pour vwar si sa larzan pe ganny byen servi e zot pe vwar bann bon rezilta. Parfwa nou asize dan biro, nou lir bann rapor, me nou pa realize. Donk, kan nou vin lo teren koumsa, li tre enportan pour nou osi, nou vin apwente par rapor a seki pe ganny fer, e pour osi nou trouve koman nou kapav devlop bann nouvo proze pour lavenir. Par rapor a zot lekosistem de konservasyon, mon tenir a salye li tre for, parski Sesel i et rekoni pour sa, e se en zafer ki merit det kontinye. E ena lekip, bann diferan lekip ki pe travay isi, e pour bezwen kapav met lanmen a lapat, kontinye, lotorite, bann diferan partner, bann lapopilasyon an zeneral, pour bezwen kapav kontinyen travay ansanm pour asire ki kontinyen protez lanatir. Dan sa dernyen 5 an, i annan anviron 7000 koray ki'n ganny plante pour esey reetabli bann resif koray dan sa park maren ki pe ganny afekte avek bann sanzman klimatik. Me depi 2015, i pe annan bann proze restorasyon koray dan Park Maren Curieuse. Me depi ki SPGA in ganny finansman sorti kot UNDP, i annan plis travay ki pe ganny fer. Nou'n fini achieve nou target. Anba proze nou ti bezwen achieve 1 ektar, e SPGA in fini achieve son 1 ektar, so nou'n fini depase e nou pe kontinyen. E sa proze koray pa pou fini la. Letan proze i fini, i pran son kontinite, e nou, nou pou fer li dan nou prop lanpler, dan tou nou bann park, akoz nou deza annan leson ki nou'n aprann, nou deza annan kapasite ki nou'n build, e sa ki pou kapab permet nou, parey mon koleg UNDP in dir, se zot tre satisfe avek nou bann performans. Vre, nou annan en tim, nou tim resers, nou tim marine operation, e nou tim proze ki pe travay lo sa proze restorasyon, zot tou zot in ganny sa kapasite pour nou kapab fer li, pour nou avans pli devan dan lefitir. UNDP i osi felisit SPGA ek bann lazans ki travay avek li dan bann proze restorasyon koray, akoz apre ki sa proze pou terminen lafen 2026, se avek sipor sa bann lazans ki SPGA pou kapab kontinyen restore bann resif koray dan bann park maren ki pe ganny afekte avek blansisman koray. Bilten i kontinyen avek nouvel nasyonal. Si tou i al byen, plis leritaz Sesel pou ganny anrezistre dan rezis enternasyonal Lorganizasyon Nasyon Ini pour Ledikasyon, Lasyans e Kiltir, UNESCO, dan kad son progranm Memwar Mondyal. Sa i en size ki'n ganny diskite pandan en rankont konsiltatif ki Komite Nasyonal Memwar Lemonn dan Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar ek son bann partner ti fer boner sa semenn. Sa bann memwar i trouve dan en gran koleksyon kaset odyo ki bann serser Seselwa ti konmans rekorde depi 1980 e ki osi enkli lanmizik tradisyonnel e osi rakontaz listwar par nou bann zanset. Sa rankont ti an preparasyon pour premye nominasyon Sesel avek UNESCO dan kad son bann memwar e dokimanter leritaz ki dan form odyo e ki trouve lo bann kaset. Sa rankont ti form parti prosesis pour finaliz sa dosye avan ki ganny soumet avek UNESCO. I ti lanse par Sekreter Permanan dan Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar. The UNESCO Memory of the World Programme is a global initiative dedicated to safeguarding the world's documentary heritage, those records and collections that embody the memory, creativity and identity of humanity. Our engagement in this programme is a meaningful step in strengthening Seychelles' commitment to protecting and promoting our cultural and documentary heritage. They remind us of where we come from and ensure that future generations understand and appreciate the rich cultural tapestry of Seychelles. I Msye Abdourahmane Diallo, ansanm avek Madanm Eudoxie Labiche, i Msye Gabriel Essack e defen Marcel Rosalie, i le kat pyonye ki ti demar sa proze pour rekord memwar e dokimanter leritaz Sesel lo bann kaset, boner an 1980. Sa dan en unit apele Unit Tradiksyon Oral ki ti baze La Bastille. Sa bann recording nou leritaz kiltirel ti ale ziska 1997, en peryod 17 an. Nou ti ale dan tou bann zil. Donk nou fer tou Mahé, tou Praslin, tou La Digue, nou al Silhouette, nou al Félicité. Mwan personnelman, mon al menm ziska Marianne. Donk plizyer fwa nou interview bann vye, vye dimoun. I annan kantite dimoun ki ti annan ziska 96 an. Bokou dimoun, an mwayenn, i ti otour de 80. Nou ti demann zot tou sa ki zot konnen lo zot lavi, lo lavi lontan, lo sa ki zot aprann avek zot paran e zot granparan, ke se swa sir lesklavaz, sir lager, sir lavi isi, travay, par egzanp, pour fer charbon, pour rekolte du sel, et cetera, et cetera, oubyen keksoz konsernan lasorselri, tou sa ki nou klasifye konm sipertisyon. Leritaz Nasyonal, Larsiv Leveshe, SBC e resi bann serser, enkli plizyer ki'n fini kit nou, i osi form parti bann sours sa bann recording. Isi, dimoun i kapab ganny akse avek sa bann lenformasyon lo bann kaset atraver Leritaz Nasyonal. I osi annan en proze ki'n konmanse plizyer lannen pase pour rikord konteni sa bann kaset dan form elektronik. Sa koleksyon, plis ki 600 kaset, plis ki, apepre 700 erdtan rakontaz, leksperyans, lavi dimoun, tou bann aspe kiltirel ladan. E in kontribye dan plizyer piblikasyon enternasyonal, bann kreolis partou, Lalmanny, et cetera, Lafrans. Mon'n kont omwen 52 morso travay nivo nasyonal, enternasyonal, en bon trantenn enternasyonal, travay akademik dan bann liniversite Lalmanny ki'n servi sa koleksyon kaset konman sours lenformasyon. So, mon krwar i signifikan e i enportan ki nou gete si nou kapab share sa koleksyon avek lemonn. I annan sanson, i annan bann sanson bersez, i annan bann romans, i annan tou bann kalite, anfen, folklor Seselwa, i annan zistwar, i annan lavi dimoun, zot resi de vi, leksperyans de Dezyenm Ger Mondyal, laplant medisinal, maritim. I annan dimoun ki'n rakont bann rakontaz ki zot in tande avek zot bann zans konsernan lesklavaz. Me selman fodre ou konpran ki sa kaset i pa neseserman en kronolozi zistwar Sesel. I pa sa. Se en koleksyon bann interview ki nou'n fer lo field, about plizyer tematik. I kapab labita, i kapab lapes, i kapab laplant, et cetera. Nide se anmas tradisyon oral pei, akoz memwar dimoun, leksperyans dimoun en bon pe i oral. Apartir sa, nou'n fer plizyer piblikasyon. Sa bann rezis i egziste lo nivo nasyonal, rezyonal e enternasyonal. Ziska 2023, i annan 26 lenskripsyon dokimanter leritaz Afriken ki'n anrezistre dan memwar enternasyonal mondyal UNESCO. E sa i reprezant selman 5% dan sa preski 500 dokimanter leritaz ki UNESCO in rekonnet. Plis ki lanmwatye sorti Lerop e Nor Lanmerik. Koleksyon i pour Sesel, i pour nasyon Seselwa. Me zot konnen pour dir sa i egziste, e dimoun kekfwa ki le servi li antan akse sa bann lenformasyon ki lo la, me selman i reste propriyete pei, i pa bouze. Kot sa rankont, ti osi annan lentervansyon lezot serser, tel ki Manmzel Bertilda Walter e Dokter Penda Shopi, osi byen ki Dokter Suzanne Michaelis, ki en lengwis kot Liniversite Leipzig, Lalmanny, atraver internet. E tou le 2 an, en pei i kapab soumet en maksimonm de dokiman pour ganny konsidere lo rezis enternasyonal UNESCO. Apard bann koleksyon endividyel, bann pei osi kapab fer bann koleksyon kolektif pour prezant avek UNESCO. Deza i annan moutya Sesel ki'n fini ganny rekonnet konman en patrimwann mondyal UNESCO e Venn's Town Sans Souci i aprezan an konsiderasyon. Nou parey en focal point isi Sesel. Savedir tou keksoz ki pe al UNESCO i bezwen pas kot nou lofis isi Minister Ledikasyon. So, National Commission, tou bann proze ki vini, i pas kot Permanent Delegate Paris, i desann isi kot National Commission, National Commission i anvoy kot Kiltir. Savedir avan ki Kiltir i kapab anvoy sa kot UNESCO, i bezwen pas kot mon lofis, e nou, nou forward kot UNESCO, either online, ouswa lo email, ouswa hard copy. So nou, nou ede pour soumet sa proze to UNESCO, through the right channel. Deadline pour UNESCO i 30 Novanm. So savedir avan, en semenn avan, Kiltir i bezwen pe soumet sa proze kot mon lofis. Apre sa, petet pa zot ekspekte okenn larepons. Premye fwa ki nou fer sa soumisyon, mon pa tro konnen ki bann deadline ki UNESCO pou servi. Selman aparaman i pran, like, en bon 2 an pour avan ou ganny sa recognition. Sa UNESCO i pou ale vini avek ou an ka i mank keksoz lo sa dosye. Lo kote sports, lekip nasyonal basketball zonm 3 kont 3 ek lekip nasyonal beach volleyball fanm in ganny en don avek Komite Olenpik ek Zwe Commonwealth Sesel, en don pour sa lannen 2025 ziska 2028. Sinyatir lakor pour sa don ki pe target bann sport lekip ti fer yer kot Olympic House, Roche Caiman, dan prezans Federasyon Basketball e osi Volleyball Sesel. De sport ki ase nouvo isi Sesel in benefisye avek en grant anba SOGA ki'n fasilite par Solidarite Olenpik. Sa se beach volleyball e basketball 3 kont 3. Sa grant 100 000 dolar, savedir 50 000 dolar sakenn pour devlop sa de sport isi. Prezidan SOGA, Lasosyasyon Zwe Olenpik ek Commonwealth Sesel, Alain Alcindor, ti dir ki lekspektasyon i o sorti kot zot lo sa de sport. Pour zot, sa challenge ki nou, Komite Olenpik, nou pe met devan zot, se nou le vwar en kalifikasyon avek lasistans ki nou pe donn zot. En meday lor, premyerman, Zwe de Zil, e en kalifikasyon olenpik. Oke, ansanm avek zot federasyon, nou ava travay pour fer sir zot al bann konpetisyon kalifikasyon. Alor nou pe sipliy ouswa enplor avek bann federasyon pour ki annou regard dan posibilite konmans en lig, proper lig dan basketball 3 kont 3 e en proper lig dan beach volleyball. Chairman Federasyon Volleyball Sesel, Frankie Hetimier, ti profit sa moman pour remersye tou sa ki'n deryer sa progranm ki'n anmenn sa loportinite, e in osi dir ki son federasyon i annan bann progranm ki pe ganny met an plas. Lo non Federasyon Volleyball, nou anvoy nou remersiman kot SOGA e osi Komite Olenpik Solidarite pour sa loportinite ki'n redonn nou ankor enn fwa. E mon krwar nou annan progranm an plas e nou bann atlet a servi sa sans pour prouv zot lekor e anmenn sa meday lor ki nou ekspekte de zot. Basketball 3 kont 3 ki pli nouvo ki beach volleyball isi, zot aktyelman aktiv sa lannen, kot i annan bann pti konpetisyon ki pe deroule detanzantan. La chairman komite basketball 3 kont 3, Yana Malbouk, ti dir ki travay in fini konmanse e zot pe viz ver lefitir. Manrmay in deza annan en konpetisyon ki zot pe attend Madagascar an Desanm. So sa i form parti bann premye keksoz ki komite 3 kont 3 pe fer pour ankouraz en pe lekip nasyonal sirtou pour 3 kont 3. So la nou annan nou pour travay pour sa prosen 3 an ki devan nou, pour nou asire ki parey Msye Alcindor in dir lo boner ki i annan posibilite ki nou pou arive Olenpik. So why not ki nou konmans depi la pour nou kapab prepar manrmay pour sa prosen 4 an. Sirman, de sport ki ale avek nou zil, me travay pa fini la, parski sa grant pe kouver depi la ziska 2028. Lo kote judo, konpetisyon rezyonal ant Sesel ek Moris ti fer pandan wikenn. Yer dan reportaz nou ti vwar en pti pe kwa ki'n pase, sirtou lo kote kategori kadet, e dan reportaz ozordi nou pou vwar kategori bann ki pli gran, bann seniors. Lo kote bann senior dan sa konpetisyon rezyonal, dan kategori mwens ki 60 kilo, la ti annan kat Seselwa e de Morisyen dan sa kategori. Sa ti Landjo Victorin, Darius Bako, Marius Lafleur e Rahil Marie lo kote bann Seselwa. Lo kote Morisyen ti annan Emmanuel Residou e Dalan Prosper. Final ti ant Darius dan sentir blan, la i ti pe fer fas kont Emmanuel. Darius ti donn en bon rezistans dan sa konba, me Emmanuel ti pe servi byen son bann teknik, la i fer ippon lo son oponan pour li ranport lor. Landjo li ti fini dan trwazyenm pozisyon. Dan kategori mwens ki 66 kilo, Kid Larry dan kimono ble ti fer viktwar par ippon lo lot Seselwa, Obede Moustache. Dan kategori mwens ki 73 kilo, la ti annan kat Seselwa, sa i Wayne Esther, Dylan Bonhomme, Sean King e Maxoub Malabev. Wayne ti fer viktwar lo tou son oponan, zis parey la sa judoka dan sentir gri i fer viktwar par ippon lo Dylan. Dylan ki li ti konn de viktwar, ti fini dezyenm e Sean li ti fini dan trwazyenm pozisyon. Konba ozordi mon ti war li ase oke, ti ase fasil. Mon pa'n ekspekte mon ti pou ganny mon meday ozordi, mon war li normal. Mon pour le moman, letan mon get zot, mon ti per, mon kou. Dapre letan mon ariv lo mat, tou keksoz ti diferan. Mwan, mon kapab fer li. Dan kategori mwens ki 81 kilo, ti annan Morisyen Robinson Collet ti pe fer fas kont Seselwa Zayed Nasibou. La sa lager pa ti dire pour lontan, Collet i met Zayed ater lo son ledo pour li fer viktwar. Konpetisyon byen pase, mon a dir, bann preparasyon ti en pe difisil. Selman deryer, sakrifis li la. Mon remersye mon antrener Mike Minowa, plis mon klib Kasi ki deryer. Mon a dir, nou fer tou zefor pour nou anmenn nou. Mon remersye li. Dan kategori mwens ki 90 kilo, la ti annan trwa Seselwa, sa ti Ruben Edmond, Erian Jiminion e Clint Cesar. Ruben ki an aksyon la dan sentir blan, ti ranport toulede son konba pour ranport lor dan sa kategori, li Erian ki ti bat Clint, ti fini dan dezyenm pozisyon. Dan kategori plis ki 100 kilo, labatay ti so menm, sa ti ant judoka tre prometan Alexander Kilendo ki ti anfas kont Morisyen Loïc Godin. Alexander ti pe donn pa mal rezistans, kot la i ti pe fer son oponan travay. Me Loïc ti arive kontrol Alexander ater pour en pe letan e fer viktwar par ippon pour fini venker. Mon ti kapab fer li, me selman par sirkonstans, mon fer fot. Mon'n byen konmanse pour lannen, menm si mon pa'n al premye konpetisyon Moris. Me pandan lannen, mon konpetisyon ki mon'n fer, normalman mon pe fer byen. Menm si mon'n al Moris la pour Zwe Lafrik, normalman mon fer byen. Me selman ler ou ariv Sesel, ou pa ni pe ganny rekonpanse. Ou pa ni pe war personn, napa okenn sipor. E i dekouraz ou. E mon pou gete lannen prosenn, si i pou koumsa, mon krwar mon pou arete. Lo kote bann fi dan kategori mwens ki 52 kilo, Kendra Vital dan sentir blan ti anfas kont Megan Pierre. Ti en konba balanse ant sa de fi ki konn kanmarad tre byen, me se Vital ki fer lesansyel, i ranporte par ippon. Performans marmay ti ase oke akoz nou tou nou'n train, i annan in byen fer. Actually nou tou nou'n byen fer. Ti normal, li selman ou'n fer pwen lo dernyen letan. Dan kategori mwens ki 70 kilo, ti annan trwa fiy ki ti pe bataye, sa ti Eliane Alexis, Christy Sofola e Morisyen Marie Alessia. Alessia ti ranport toulede son konba pour li ranport meday lor dan sa kategori. Eliane li ti bat Christy pour fini dan dezyenm pozisyon. Dan dernyen konba pour bann senior ti dan kategori plis ki 78 kilo. Amanda Payet sirman la ti favori kont Cheryl Marie. Amanda ti servi byen son leksperyans pour fer viktwar par ippon pour li fini venker. Touzour lo kote judo, lantrener Etwal Judo Club, Nadi Jeanne, i dir ki sa konpetisyon in deroul byen e ki bann Seselwa in montre ki zot kapab konbat lo nivo Morisyen. Bon, konpetisyon in al ase byen e nou ti ekspekte en nivo koumsa, en nivo en pe eleve, kot nou war nou bann atlet i pou anvi lager ek bann Morisyen. Me an zeneral nou war tou klib in partisipe e ou kapab war rezilta pour li menm i divers. So mon krwar tou atlet in fer bon preparasyon pour sa konpetisyon. Wi, Etwal Judo Club in perform vreman o nivo ozordi, ou pou remarke pour dir Etwal Judo Club i klib ki annan plis senior ladan e zot in perform vreman byen. I zis parey mon dir, perdi konsantrasyon i kout ou ser, me sa keksoz ki nou pe al aranze pour bann next konpetisyon ki vini. Mon pa pou dir pour dir Moris i vreman pli lwen ki Sesel. Ler ou pe get sa lekip Moris ki'n vin isi Sesel, zot apepre menm nivo avek Sesel. I zis an term ki lo mat marmay li menm ler i arive, parler ler ou tann Moris, ou lespri i zwe rol lo ou. Me focus, nou war pour dir bann ki'n focus, zot in pase devan Moris, me bann ki'n perdi en pe konsantrasyon, Moris in ganny lavantaz lo zot. Mon krwar lannen pour judo in en lannen ase byen e nou'n partisip dan plizyer konpetisyon, me lokal, enternasyonal, e en lannen ki judo in vreman fer byen lo kote son zenn e menm lo kote son senior. E mon krwar menm si pa fini, pa fini pour judo, akoz nou pou annan konpetisyon avan lannen fini, lokal e menm enternasyonal. Dan foutbol, yer ti annan aksyon Championship lo progranm, kot lekip Tigers ti draw 1 lo 1 kont PLMS dan match Stade Linite. Sa rezilta i fer ki Tigers i sorti dezyenm lo latab e desann katriyenm avek 11 pwen, 4 pwen par deryer Northern Dynamo. PLMS li i senkyenm avek 7 pwen. Tigers dan rouz ti dan dezyenm pozisyon lo klasman Championship avan sa match i konmanse, e PLMS zot, zot ti'n desann pour en viktwar lo Tigers. Boner dan zwe sa de lekip ti pe kree bann sans, e problenm pa ti lo kote sans kree, me plito lo kote met boul dan gol. An deor kare, konn lipye drwat Dufresne i fer keeper Tigers Basta travay. E lot kote, Tigers osi pa ti pe les PLMS donn zot bal, parski zot osi zot ti annan larepons pour sa lekip. Dan 36yenm minit, siporter Tigers i anvoy lavwa apre en fot dan kare penalti lo zot atakan. Zwer Malgas Fethi i bat keeper Raphaël Jean letan i met boul lo target, 1-0 pour Tigers. En cross boner sorti lo lezel drwat PLMS, ou a dir ti le al dan gol, me sa pa ti vreman en problenm pour Bastia. Premye lanmwatye i termin ek Tigers lo kontrol, lo skor 1-0. E 1-0, foutbol ti pou sanze, 7 minit dan dezyenm lanmwatye, Fethi ki ti skor pour Tigers boner, se li menm ki donn penalti PLMS, e se osi en zwer Malgas, Faneva, ki skor pour met match egal en gol partou. PLMS ti pe sey rod ankor en lot gol, Dufresne i zwe en zoli pas, Misa i eseye, Bastia i desann ater vit e i met boul anba kontrol. Gran boul sorti kot keeper Tigers, Bastia, Rakotoson i met devan son koekipye, ki fer keeper Raphaël Jean travay en pe. Tigers ti anvi sa viktwar, bann dernyen moman zwe, Bako i forse, petet ti kapab fini dan gol, me i pas obor, ki fer sa rankont i fini lo en draw 1 lo 1. ou war ki i annan sans ki'n arive, keksoz ki pe ganny deroule, en kote en fason, en lot kote en lot fason, me selman foutbol i koumsa, nou'n ganny en draw ki pa sipoze ozordi, nou'n vin rod en win. Ti pou met nou premye lo latab lig, me selman nou tournen, nou al dan training, next game kont Rovers, nou vin fer pli byen ki sa. Mon zwenn limozite pour sa penalti ki nou'n fer. Nou met plis zefor, nou tou nou'n vin pour gannyen, dan en lespri, alafen rezilta ti 1-1. Aksyon sports lokal i kontinyen demen apremidi e la pou annan bann match beach soccer ek foutbol. Annou konn plis avek Jefferson Kilendo. Dan Absa Premier League, Foresters pou zwe kont Bel Air apartir 6h30 demen lo Stad Linite. Apre, dan League One, touzour foutbol, lekip St Louis Challengers pou zwe kont Mavericks apartir 6h30, sa fwa si lo Stad Popiler. Beach soccer, apartir 6h diswar demen kot Beach Soccer Arena, i annan lekip Victoria City ki pou zwe kont Beach Boys. Apre sa pou swiv 7h15 avek nouvo lekip La Buse FC ki pou an aksyon kont Equator. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en tre bonn fen sware.